Veteran mate arta plike pen abat atumaphan panong ponsi Dhentaghat along Veteran Football Championship surihni rainko rapli angdung kiti ki pathualong Dhentaghat Veteran Football Club atum chepahai ponsi ke hayanong e chipari dengpong Jakhong puni phai ke parning Dhentaghat pathua klamalong Dhentaghat Veteran Football Club atum kachipatir pipon Kalitang Dhananjay warry aphan Kachikimo men pen Veteran Football Championship surihni rainko rapli angdung kiti ki pathu pong Bangso angdung kiti ki pathu ponamailong aluhi sar poman pen Carbon Thomas Council Border Development Board Chairman Willingson Phangcho kachitong dunalong Korkanthi Model Kongchun bang Chanrainti abarim dunmai phu Boro Hahitia Sabha Biseswar Basumatari Samilangso KAPTA amai phu Sawarterang Anparta Kalitang Dhananjay warry chor Promila warry tum pendanglok pinang an man pengkedo aluhi tum chetong dun Bangso ki pathu ki bi ponalam the Dhentaghat Veteran Football Club amai phu Kameswar Balari lapen Kongchun bang Lawrence ingtiatum ke than ponke uvikimi jakong kimiatum aphan ansose football ke pathu nat kirung dunjia phan lapen arta pen klike pathak atum sitame okpan kachpami verjia phan akimang lapen uve barim football ke pathu a players atum kachitong thujia phansi bangso ke pathu pipon lu pusi than pon Son sikewang jening kan sitame lapuson ke pathu ke padupon jia phanta kachisik padupon po puta thanpon Aluhiaman pen kachitong dun Carbon Thomas Council Border Development Board Chairman Willingson Phangchoi hin pen sitame bangso ke pathu ke bipon theka puthak Dhentaghat Veteran Football Club atumaphan kachurolam thi chipaklangpon lapen football ke pathu pen alian parta okpan kachepami unalam thea puthak ardi dojot pen than paklarpon Bangso angdung kiti ki pathu pona terang atum lake Rajapathar Veteran Football Club Bakalia lapen Dhentaghat Veteran Football Club atumang bongsi pathu pondo ki pathu pon boma porahut ki pathu ke theka chingbar cherajo goal isisi chithapsi ki pathu apor jutkoksi ki hai keremang thek long pon pidetu bonta ke hai kerem ki patini vek ja phanpura tiebreaker ki pathu ahut Dhentaghat Veteran Football Club chepahai ponsi ki hayanong e tangka lapen trophy chipari deng pondo lapen bangso angdung kiti ke pathu ponahut goal ke thap chenga bangphu thonga basumatari phanta nong e pajerpon yang Dhananjay warry langsung memorial yang kini football ke pathu angdung kiti ini dadak ini pun teglong lo lapen ke ini kan Kep kena bajar so arta om coda tuma lokuson football ke pathu ke lokuson ki pon in artik an itu mahawan sita be hala hem ki dokok kan cricket kan abat ke pathu ning hangatum han kini tangrum si tadak Dhentaghat hawar along veteran Dhentaghat veteran FC atum kini tangrum ben son kini tournament nami lo tournament nami kini andung kiti khela aporik lo sila bangso pathu longke Rajapathar lapen kita dak local team Dhentaghat ang bong sikini yang kiti lapen chipoi lo kana so pathu 90 minutes of that penalty angge lapu ta goal sisi pen draw der lo aki bangke tie breaker pensi Dhentaghat veteran atum di hang hai kasi pathu mepik ano lang mepik ang lapini arve jangsir lo motor ta pathu motor binong lo kasi lason apor hot pini kuchwa tim same cheating good pen pini pathu dong teglong lo kasi pini dadak committee mate dadak organizing committee tum hanta hero party dong mukak pen samsing ti carbing long life